Kumja Chinglensana Tareta 35mm color na namkhiba Manipuri Feature film Chinglensana gi review so Ngasi Wangkhei Yonglan Leirak leiba Maichou Taret hold the Utkhre Bina Films and Manipuri Vintage Film Revival Committee na sinduna pangthokpa Chinglensana gi review so aduda film aduda sarugya kiba artist sing so sarugya ki review so aduga mari na Bina Films ke proprietary H Bina pani na hai Kumja Chinglensana Tareta namkhiba 35mm feature film ase ngasi amuk nahongna na utpa fangbase yamna nungai hairiba film ase athuba matamadugi 35mm da big screen da uhanaba thaurang tawri awa nungai kayaga loinana namkiba feature film ase nahongna na screen tawdana feature film ki matangda nainabase yamna afaba khongthang amani haina mahakna phungdokhi mayamgi mangda ngasi review sida amuhan na yengi ay bisa ide angakpa mo oikre yam nungai punamapo aina izekhiba aina matamduda wakhiba asidi yam sangi adugi waridi noma aina nizage aduga lairiba poti sini aina ahamba angang jahini panda uramba tarada uramba konmungi saktum mangkiba rose garden mangkiba pat pukri tharo thambar mayam mangkiba leramba pot punama loina amata nati loina mani mathaktu kaaba yaramdre naina hajari sini adugi phibam duda akoi Chinglensana se namaga puthokjabani yumbona so ayaba pibire na akoi pangdo nungaiki adu film se hoje mayamna yengbiraga afapata khanabinaba aduga haipetang yengbinaba aduga yengbiro matungda thamoida taraiba wakhansingdo kitang laina mani dangsu thambina ba haina kai asa tawse